Banana cake, gawa ni Antong, oh. Yee, invention yan. Yan, Antong yan. Sarap na ito. Oo, sarap yan. Chocolate flavor. Buksan na natin. Gawain na natin. Sarap. Gawa namin yan. Naglilipad ng laway ko. Kasi sobrang sarap nun. Gusto ko na kainin yan. Yan. Sarap. Taste test tayo. Hindi yung spoon na yan. Yung tinidor. Wait lang ko ka. Ako din, try test. Wow! Woohoo! Yummy! Yummy ba to sa in my tummy? Yummy! Yum, yum. Yum, yum. Yummy! Sarap. Oh. Sarap. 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 Itong Yummy! Sigaw na, yummy! yummy.